Oui, madame. À loisir, vous pourrez vous défendre. César lui-même ici consent de vous entendre. Si son ordre parlait vous affaires de dîner, c'est peut-être à dessein de vous entendre. Quoi qu'il en soit, si j'ose expliquer mon pensée, ne vous souvenez plus qu'il vous est offensé. Préparez-vous plutôt à lui tendre le bras. Défendez-moi et ne l'accusez pas. Vous voyez, si les yeux de la couronne visage, quoi qu'il soit votre fils, et même votre ouvrage, il ne vous trompera. C'est l'homme qui vous menace, ou bien qui vous caresse, la cour autour de vous s'égare, vous s'embrasse. C'est son appui qu'on cherche, en cherchant votre ami. Mais voici l'empereur. On me laisse avec lui. Approchez-vous et prenez votre place. On veut sur vos soupçons que je me satisfasse. J'ignore quel crime ne peut m'assir de tout ce que j'ai fait. Je vais vous éclaircir. Vous régnez, vous savez combien votre naissance entre la pierre et moi de ligne de distance. Les droits de mes aïeux que roi nous accorde, et même sans moi d'inutile creux. C'était beaucoup pour moi, ce n'était rien pour vous. Je vous fis sur mes ventres dans sa famille. Je devrais surgeindre et vous donner sa fille. Si la nièce qu'il aime, sans bien abandonner, et marqua de son sein ce jour opportun. Ce n'était rien encore, c'était plus prétendre qu'un jour, Claude à son fils préférait surgeindre. De ce même mal-là, j'emplorais le secours. Claude vous adopta vaincu à ses discours. Vous appela Néron, et du pouvoir suprême, voulut avant le temps vous faire part lui-même. C'est alors que chacun, rappelant le passé, découvrit mon destin déjà trop avancé. De Claude, épuisant les richesses, ma main sur votre nom répondait ses largesses. Les spectacles, les dons invincibles, vous attiraient le cœur de peuple des soldats, qui d'ailleurs, réveillant leur tendresse première, favorisaient un fou germanicus mon père. Cependant, Claudius penche vers son déclin. Il mourut, mille bruits en cours à ma honte. J'arrêtais de sa mort une nouvelle trop prompte. Et tandis que me recèle secrètement de l'armée envers et sujet le serment, par mes ordres trompeurs, tout le peuple excité. France déjà mort demandait la santé. Enfin, des légions entières obéissance à l'un de votre empire a permis la puissance. On vit Claude, et le peuple a donné de son sort, a pris en même temps votre règne et sa mort. C'est le sincère aveu que je voulais vous faire. Voilà de mes forfaits. Ah, voici le salaire. Ah, du fouet, du star, de soin à peine jouissant, on avait que 6 mois par reconnaissant.
tranquillité pouvait se reposer sur ma volonté. Aussi bien ces soupçons, ces plaintes insidieux ont fait croire à tous qui les ont entendus que j'ose ici vous le dire entre eux, vous n'aviez ce mon nom travaillé que vous. Non, que si jusque-là j'avais pu vous comprendre, je me suis pris plaisir, madame, à vous céder ce pouvoir que vos cris semblaient démonter. Mais rangs, vous d'un maître, et vous, oui, maîtresse, vous entendiez les bruits qui excitaient ma faiblesse, le Sénat chargé et le peuple irrité de souillure par ma de vos volontés. Puis oui, quand mon clos, avec sa puissance, m'avait encore laissé sa simple obéissance. Mais si vous le rayez, vous me plaignez toujours avec Britannicus contre moi réunis. Vous le fortifiez du parti de génie. Et la du palace trame tous ses complots. Et lorsque malgré moi, j'assure mon repos, on vous voit de colère et de haine animée. Vous voulez présenter mon rival à l'armée. Déjà jusqu'au camp de bruit dans la brûle. Moi, je fais empereur la main. Avez-vous cru? Si sous votre empire on ne m'épargnait pas, si mes accusateurs observent tous mes pas, si de leur empereur ils poursuivent la mer, que ferais-je au milieu d'une cour étanche? Ils me reprocheraient, non des crimes impuissants, des dessins de tout fait aussitôt connaissant, mais des crimes pour vous, commis à votre vue, dont je ne serais que trop tôt convaincu. Vous ne me trompez point, je vois tout vos détours. Vous êtes un honorable fille du jour. Plus jeune homme, mes soins et mes tendresses n'ont arraché de vous que de fades caresses. Rien ne vous a pu vaincre. Votre dureté aurait dans son cours arrêté ma boue. Que je suis malheureuse et par quelle opportunité, quel fils! Oh, ciel! Il entend aujourd'hui. Ai-je fait quelque but qu'il a fait pour lui? Je fais ce que j'ai pu. Vous rayez, c'est assez. Avec ma liberté que vous m'avez rendue. Si vous le souhaitez, prenez encore ma vie. Je par ma mort tout le peuple irrité. Ne vous ravissez pas ce qui m'a tant coûté. Eh bien, donc, prononcez. Que voulez-vous qu'on fasse? Les accusateurs ont puni sur l'audace. Vous prêtez que son calme et vous. Que Julie, à son jour, puisse prendre rendez-vous. Qu'il soit libre et que Pallas de mur. Que vous permettiez de vous voir à toute heure. Que ce même Louis, qui nous vient d'écouter à votre porte, enfant, n'ose plus m'arrêter. Oui, madame, je veux que ma reconnaissance, désormais dans le cœur, grave votre puissance. Et je l'ai déjà cette heureuse femme qui, de notre amitié, va rallumer la feu. Quoique Pallas ait fait, il soupire, je l'oublie. Avec Britannicus, je me réconcilie. Et quant à cet amour qui nous a séparés, je fais notre vie. Et vous, nous jugerez. Allez donc, et portez cette joie à mon frère. Que cette belle Seigneur et ses remplacements font offrir
parle charmant. Vous savez, si jamais mon rôle me fait le contraire, si son amitié chez vous me disparaît, et si je mérite cet injuste coup, Je ne vous flatte point. Je me plaignais. Heureuse, je vous ai cru de deux d'intelligence. Mais son inimitié vous rend ma confiance. Elle se hâte trop heureuse de triompher. J'embrasse mon rival, mais c'est pour l'étouffer. quoi, Seigneur? C'en est tout. Il faut que sa fille me délivre à jamais de fureur d'Athénée. Tant qu'il respirera, je ne vis qu'à Dieu. Elle m'a fatigué de ce nom ennemi. Elle veut donc, et un doubleur reprit un coup. Avant la fin de jour, je ne le craindrai plus. Et qui, de toute essence, vous ensuit l'envie? Ma gloire, mon amour, ma sûreté, ma vie. Non, quoi que vous disiez cette horrible distance, ne fut jamais, Seigneur, compte dans votre sang. Pour elle, C'est moi de moi, Chaudier. Puis-je l'apprendre? Vous-même sans première avec le plus longtemps. Songez-vous donc quel sort vous allez nous baigner? Les hauts dans tous les cœurs et dira de baigner. Combien donc de vous? Quel est votre passé? toujours enchaînée de ma gloire passée. J'aurai devant les yeux, je ne sais quel amour que le hasard nous donne. Et nous sommes en un jour soumis à tout l'empereur de désir en paix. Suis-je l'empereur seulement pour la paix? Elle ne se fie pas, Seigneur, à vos souhaits, que le bonheur public soit encore triomphé. C'est à vous à choisir. Vous êtes encore maître. Vers ce jeu ici, vous pouvez toujours être. Le chemin est tracé. Rien ne me retient plus. Vous n'avez qu'à marcher de vertu en vertu. Mais si de vos porteurs vous suivez la maxime, il vous faut le Seigneur, courrier de crime en crime. Britannicus nous rend exécrables. Des ennemis tout près d'apprendre sa carrière. Vous allez me enfuir pour à cet homme. Crainte de Dieu l'univers, il vous faut la plus grande. Puis-je punir, puis-je tromper dans mon projet, et proposer mes comptes de tous vos sujets. De vos premiers ans, l'heureuse expérience vous fait taire, Seigneur, ayez pas d'innocence. Sans que je vous reconnaisse qu'il les a signalés. Tant qu'il frappe au ciel. Les avez-vous connaître? Vous me croirez, ou bien de ce malheur, ma mort m'effrayera la vue et la douleur. On ne va pas survivre à votre gloire. Si vous allez commettre une action si noire. Me voilà prêt, Seigneur, avant que de partir, faire ce que Guigny peut consentir. Appelez les courriers qui me l'ont inspiré, qui viennent essayer de m'embarrasser. Et je vois que mes pleurs touchent mon empereur. Je vois que sa mère de frémit de leur peur. Ne perdez pas de temps. Nommez-moi la perfide qui vous ose donner ses conseils par ici. Appelez votre frère. Oubliez-moi, c'est moi. Que demandez-vous? Non, il ne veut pas. Seigneur, on le trahit. Je sais son innocence. Je me réponds pour lui de son obéissance. Chico, je me présente au nom de Dieu. Dans mon appartement, qui m'attend avec vous. Seigneur, j'ai tout prévu pour une mur, c'est juste. Je poiserai tout près. Assez. C'est assez. Je reconnais ce soir. Et ne souhaite pas que vous alliez plus loin. Quoi?
Pour britannicos contre la famille de tempo. Oui, Narcisse, on nous réconcilie. Je me garde appuyant tout en détournant, Seigneur. Et il s'est vu longtemps emprisonné. Cette offense sans une guerre sera longtemps nouvelle. Il dépend de ce crime que le temps me révèle. Et son document marne lui devait présenter un poison que vos droits doivent faire prêter. Il est Dieu de se destin sur les distraire. Mais peut-être, il faudra ce que vous nous faire. Nous répondons et je vaincrai l'ennemi. Et il met des génies au été des lions. Seigneur, ne faites pas encore ce sacrifice. C'est prendre nos soins. Quoi qu'il en soit, Narcisse, je ne me compte plus parmi mes ennemis. Agrippine, Seigneur, ce n'était bien promis. Elle a repris ce que vous en serez en empire. Quoi donc? Gardez-vous et que voulez-vous dire? Mais ce n'est vanté assez publiquement. C'est quoi? Qu'elle n'avait qu'à vous voir un moment. Que tout ce qu'on déclare ce tour funeste, on verrait succéder un silence modeste. Que vous-même à la paix, ce serez les premiers, vous qui t'avons des derniers de t'oublier. Narcisse, dis-moi, que vous-tu que je fasse? Je n'ai que trop de monde à pionner son audace. Et si je m'en croyais, ce triomphe indiscret serait bientôt suivi d'un éternel regret. Mais toute l'univers qui sera le langage sur le pas des tyrans vous dit que tu m'engages. Et grand, et passant tant de titres d'honneur, me laisse pour toujours celui qu'on pose là. Ils mettront ma vengeance au rang des parricides. Prenez-vous, Seigneur, nous cacherai pour qui? Avez-vous pas entendu qui cette terre est toujours? Laissez-vous de pointer l'oreille à le discours, non pas pour désir perdre pour la mémoire, mais serez-vous le seul que vous nous croire? Mais Seigneur, mes combats ne vous sont pas connus. Ils croient qu'on ne peut mériter qu'on les craigne. Au jeu depuis longtemps, ils se sont façonnés. Je n'en pense seulement vous craignez la noirceur. Faites périr le père, abandonnez la sœur. Oh, sur cet hôtel, protégons les victimes. Puisqu'ils nous ont le droit des crimes. Vous me remettre au rang des gens infortunés. Sous j'ai la sœur, elle est frères nés. Encore un coup, je ne puis m'entreprendre. J'ai promis à Boris, il a fallu me rendre. Je ne veux point mon corps, en lui manquant toutefois, donner à sa vertu des armes contre moi. Django a ses raisons, un courage mieux. Je ne l'écoute pas avec un cœur tranquille. Bureau ne pense pas, Seigneur, de ce qu'il dit. Son entrave de vertu ménage son crédit. Plus de nous tous que même pensée. Il verrait parce que nous puissions arrêter. Vous serez libre à nous, Seigneur, et devons nous admettre orgueilleux flécherez comme nous. Quoi donc? Ignorez-vous tous que l'on tire? Mais bon, si son cru n'est pas né pour l'Empire, il ne dit le fait que ce qu'on lui prescrit. Nous resterons tous de cœur sur son esprit. Pour toute ambition ouverte sur cette ligne, il essaie la tomber un char dans la carrière, à se donner lui-même au spectacle des robots, à oublier produire sa voix sur diètre, à résister des chants qu'il beaucoup idolâtre. Ne veulent pas les porter à la terre! Viens, Narcisse, allons voir ce que nous devons faire.
de sa cour incite la jeunesse. Il veut que d'un festin, la pompe et l'allégresse confirment à leurs yeux la foi de nos serments et réchauffent l'ardeur de nos embrassements. Il est de cet amour source tant de haine. Il vous fait de mon sort, arbitre souveraine. Mais, non, madame, quelle nouvelle crainte tient parmi mes transports votre joie en contrainte? D'où vient ton écoutant vos yeux, vos tristes yeux, avec de longs regards, se tournent vers le ciel? Qu'est-ce que vous craignez? Je l'ignore moi-même, mais je crains. Mais, Hélas, si je vous aime, Néron ne trouble plus notre félicité. mais me répondez-vous de sa sincérité? Oh, vous le soupçonnez d'une haine ouverte? Néron m'aimait tantôt, il jurait votre perte. Il me suit, il vous cherche. En si grand changement, peut-il être, Seigneur, l'ouvrage d'un moment? Cet ouvrage, madame, est un coup d'origine. Elle a cru que ma perte entraînait sa ruine. Grâce aux préventions de son esprit jaloux, nos plus grands ennemis ont combattu pour nous. Je m'en fie au transport qu'elle m'a fait paraître. Je m'en fie à Bureuse, j'en crois même son maître. Je crois qu'à mon exemple, impuissant à trahir, il est à cœur ouvert au cesse de haïr. Seigneur, ne jugez pas de son cœur par le vôtre. Sur des pas différents, vous marchez l'un et l'autre. Je ne connais Néron et la cour que d'un jour. Mais, si je l'ose dire, hélas, dans cette cour, combien tout ce qu'on dit est loin de ce qu'on pense, que la bouche et le cœur sont tout d'intelligence, avec combien de gens y trahissent sa foi, quel séjour étranger est pour vous et pour moi. Si son amitié soit véritable feinte, si vous craignez Néron, lui-même est-il sans crainte? Non, non, il n'ira point par un lâche attentat, soulever contre lui le peuple et le Sénat. Que dis-je? Il reconnaît sa dernière injustice. Ses romans ont paru, même aux yeux de Narcisse. C'est vous avez dit, ma princesse, à quel point Mais Narcisse, Seigneur, ne vous trahit-il point? Pourquoi voulez-vous que mon cœur s'en défie? Et que sais-je? Il y va, Seigneur, de votre vie. Tous mes suspects. Je crains que tout ne soit séduit. Je crains Néron. Je crains le malheur qui me suit. Donc, noir pressentiment m'a créé, m'a prévenu. Je vous laisse après, éloigné de ma vue. Hélas, si cette paix dont vous vous réveillez, vous ferez contre vos jours quelques pièges pressés. Si Néron, irrité de notre intelligence, avait choisi la nuit pour cacher sa vengeance, s'il préparait ses coups tandis que je vous vois, et si je vous parlais, pour la dernière fois, Vous pleurez. Oh, ma chère princesse, c'est pour moi jusque-là votre cœur s'adresse. En un jour, où plein de sa grandeur, Néron croyait lire votre fils de sa splendeur. Dans des livres où chacun me fiait le rêvait. Pompe de sa cour, préférait ma misère. Dans ce même jour, dans ces mêmes livres, refuser un empire et pleurer à mes îles. Mais, madame, arrêtez ces précieuses larmes. Mon retour va bientôt dissiper vos alarmes. Je me rendais suspecte par un plus long séjour. Adieu. Je vais le cœur tout plein de mon amour. Au milieu des transports d'une aveugle jeunesse, ne voir, n'entretenir que ma belle princesse. Adieu. France. On attend madame. Il faut partir.
rencontrer quelques obstacles. Le changement, madame, est commun à la cour. Et toujours, quelques craintes accompagnent l'amour. Il suffit. J'ai promis, tout a changé de passé. L'espoir au soupçon que l'espoir ne fasse. J'aurais planté pêcherai entre mes mains. Mais moment donné des gages trop certains. Il s'est penché en fils qui vient en liberté, dans le sang de sa mère, pour sa fierté. Et bientôt, reprendra mon visage sévère, et que dans l'empereur, on suit sa mère. Sa confidence auguste a mise entre mes mains, des secrets dépend le destin des suivants. Non, il le faut ici compresser à sa gloire. Son cœur n'en fait point des malice noirs, et nos seuls ennemis interrompent sa bonté, avisés contre nous de sa facilité. Mais enfin, à son tour, leur puissance décline, rompt encore une fois vers les terres épines. Qu'est-ce que je fais? Au ciel, sauvez-moi Calibès. Bruce, arrêtez, je veux dire. Madame, son effet. Britannicus expire. À mon prince, Il expire. Ou plutôt, il est mort, madame. pardonnez madame à ce transport. Je vais le secourir si je puis vous le suivre. Quel attentat, Bruce? Je n'y pourrai survivre. Madame, il faut quitter la cour et l'empereur. Toi, tu sers de son frère, il n'a point de l'horreur. C'était simple. C'est conduit avec plus de mystère. À peine, l'empereur a fini son frère. Il se lève. Il l'embrasse. Comme c'était. Et soudain, c'est un trône le premier où il coupe à la main. Pour achever ce jeu, sous les meilleurs auspices, ma main de cette coupe et penche les prémices. Pitié. Dieu, que j'appelle à cette effusion, venez favoriser notre réunion. Par le même serment, Britannicus dit. La coupe dans ses mains par Narcisse et Rome. Ses lèvres, à peine, en ont touché le bord. Ainsi, Le verre ne produit point que si puissant et fort. Madame, la lumière à ses yeux est ravie. Il tombe sur la terre sans chaleur et sans vie. Jugez combien ce coup frappe tous les esprits. Cependant, sur la chaise, il est mieux penché. Tokion est au monde, il ne paraît touché. C'est mal dont vous régnez. Dit-il. La violence a son vertu, souvent attaquer son enfance. Narcisse veut un homme avec lequel conclure. Sa perficheur éclate malgré lui. Pour moi, tu l'empereur punir ma hardiesse, qui nous discours je traverse la presse. Et je l'ai accablé de cet assassinat. L'herbe Britannicus, César et tout l'État. Le voici. c'est moi qui l'inspire. Dieu! Arrêtez. Je demande. Britannicus, c'est mort. Je reconnais les coups. Je connais l'assassin.
simple, je ne puis pas. Non, non. Britannicus est mort empoisonné. Narcisse a fait le coup, vous l'avez envoyé. Mais madame, qui peut vous tenir ce langage? Seigneur, ce sont pas des temps d'outrage. Britannicus, madame, vous êtes un secret, qui vous aurait coûté de plus secret. L'aspect plus loin qu'Alimède des génies. Vos propos vantés vous auraient puni, et votre propos vous-même, et ce cœur dont on s'est prêt, on est tôt à rappeler le passé. Mais vous, Aussi, les rois de tes ministres. Par de faible lourd, tu te vas signaler. Tu n'as pas fait ce pas pour reculer. Ta mort a commencé par le sang de ton frère. Je prévois que tes coups viendront jusqu'à ta mère. Dans le fond de ton cœur, je sais que tu voudras t'affranchir du jour de mes bienfaits. Et je veux que ma mort te soit inutile. Ne crois pas qu'un orage te laisse seul. Qu'après t'être couvert de mon sang, tu te verras forcé de reprendre le tien. Et ton nom arrêtera dans la race future au plus cruel tyran, oui, cruel un jour. Voilà ce que mon cœur se présage. Tu peux sortir. Narcisse, suivez-moi. Ô ciel, de mes soupçons, quelle est de l'injustice! Je n'en ai plus russe pour écouter Narcisse. Russe, avez-vous vu quel regard fébrile Néron, en me quittant, m'a laissé pour dire. Sans effet, le cruel n'a plus rien qui l'arrête. Le coup qu'on m'a pris m'a tombé sur ma tête. Il vous accablera vous-même à votre tour. Ah, madame, pour moi, j'ai vécu trop d'injures. Peu de ciel, que ça m'a heureusement cruel. Un fait sur moi laissé de sa fureur nouvelle. Qu'elle ne me pardonne pas ce triste attentat. On cache tout certain d'un malheur de l'État. Son crime, ce n'est pas ce qui me désespère. Sa jalousie a pu leur mécompte son frère. Mais s'il vous faut, madame, expliquez ma douleur. Néron n'avait mourir sans changer de couleur. Ses yeux sont différents, ont déjà la constance. Dont diront dans le cri endurci de l'enfance. Qu'il l'achève, madame, et qu'il fasse périr au ministre important qui ne le peut souffrir. Hélas, loin de vouloir éviter sa colère, la pulse de mort me sera la plus chère. Oh madame, un seigneur, courez vers l'empereur, venez sauver César de sa propre prière. Il se voit pour jamais séparé de Junie. Oh, Junie elle-même a terminé sa vie. Pour regarder César dans l'éternel ennui. Madame, sans mourir, il est mort pour lui. Vous savez, de ce lieu comme mes ravis. Et la fin de passer sur la triste octavie. Et bientôt. Elle a pris des chemins écartés, où mes yeux vont aussi s'est pas précipité. Des portes du palais sont perdues. D'abord, elle a d'auguis s'aperçut la satie, et mouillant de ses pleurs, les marques de ses pieds, que de ses bras pressant être les liés. France, par ces géneux, que j'embrasse, protégeant en ce moment le reste de ta race. Rome, dans ton palais, viens de voir immoler le seul des ténébreux qui te peut ressembler. On va après sa mort que je lui sois parjure. Mais pour lui conserver une faute, je pire. France, je me dépasse d'y reporter. Donc ta vertu t'a fait partager les hôtels. Le but, c'est pendant que ce spectacle étonne, vole de toutes parts, s'empresse, l'environne
meurtrière se pleure, plaignant son ennui, d'une commune voix la prend sous son empire. Malheureusement, depuis tant d'années, aucune des hôtels, nos vierges dessinées, garde fidèlement les devants précieux qu'il faut toujours en tant que près pour nous dire. César les va partir, sans oser les distraire. Narcisse, Pégardi, s'empresse pour lui plaire. Le vol Virginie est censé gronder, d'une profanement commence à l'arrêter. Des mégots mortels sonnant dans sa nuit. Son infidèle sang fragile sur genou. César, de tant d'objets en même temps frappés, les laisse entre les mains qui l'ont enveloppé. Il rentre. Je remplis son silence. Farouche. Le silence de Julie échappe de sa bouche. Julie. Julie. Il marche sans descendre. Ses yeux mal assurés. Nos élevés au ciel le regardaient avec. Et l'engrand, c'est la légende à la fugitive, bien de son désespoir et prise de bêtise. Si vous la rendez plus longtemps sans secours, que sa douleur bientôt maintenant cesser. C'est en place, correct. Il ne porte qu'un caprice. Il se perdrait, madame. Il se ferait justice. Mais douce, allons voir jusqu'au bout ces transports. Voyons quel changement produiront ces routes. Si vous avez désormais suivre d'autres racines, plutôt dire que ce fut le dernier de ces crimes.